Good morning. Naluara ullumikkut sulerissanerlugu kisianni nalunngilara træneriartussaallugu. Immaqa sineqqilaalaalaariarlugu feriarara. Tassa ullumikkut ulloq ukunaniuvoq. Taava taassuma kingorna suliinnaavittussaassavara aasanaallugu. Ullumikkut sapaatip akunnerinnanngorpoq aallarnissannut. Sukujuppassuinuku isigileriasaarikka atorpiarneq ajukkakka kisianni suli atorluarneqarsinnaasut. Immaqa asuliinnaq ullumikkut aamma immikkoortiteriguma qanormaa. Manna qimattussaassagakku. Nassarsinnaasakka, nassarnianngisakkalu imaattorlugit. Soorlu pinnersaaterpassuit uku aali ilaannaat nassarikka Nuummiipput ilai. Uku atorpiarneq ajukkakka atorluarneqarsinnaasut immaqa aamma tuniniarlugit. Atisat angigilernikuusakka, qaatigut soorlu atoqqittussaanngisakka immaqa aamma tuniniapallaannarlugit uanga taanna nassataarisariaqarnagit. Atagumi ima piareersalaariarlunga eqeerneq ajorama massakkut imannak isikkoqaraangama. Piareersarujussuanngikkaluarlunga piareersalaalerpunga. Immaqalaannguaq. Nujakka naluna qanoq aaqqissanerlugit. Kisianni isikkoq simpeliusorujussuarmik inissippara. Naluara qanoq allatut inississanerlugu. Taava atuaqatiga pisiniaqatiginiarlugu neriorsornikuuara taava kisianni atisat angigilernikuusakka takusinnaasassitut sanigornikorujussuuvunga. Ilumoortumik. Atisat makku tamarmik angigivakka. Angigisakka piiaqqaartariaqassavakka. Sisimiunut aallaruma sooq angigisakka nassassavakka atortussaanagillu. Arra. Usima illoqarfimmi alakkaatallalaarluni. Pingasunngornerit tusaamajuarlugit alakkaanikuunngisaannaavikkama alakkarakku. Taartorsuanngorpoq. Ullumikkut vloggi tamaanga killippara. Eqqaamallugu subscribernissat. Video naariarpat nuiumaarput tooriaannagassaq. Takuss.